Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa avatangiisinut nersornaasiuttagaa piniakkanik nalunaarsuisartunut Attumeersunut Oslomi ippassaq tunniunneqarpoq. Qujanarsuaq. Ukioq manna juullip nipitittagaa ullumi saqqummiunneqartoq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Mittarfiliortiternissamut pilersaarutit Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami avissaartuutitsivoq. Inuit Ataqatigiit suleqatigiissitsisullu ataatsimiititaliami ilaasortaat Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit pillugit inatsisissatut siunnersuutip itigartitsissutigineqarnissaa innersuussutigaat. Nunatta oqaluttuarisaanerani sanaartornissamut aningaasaliinerit maannamut annersaat Inatsisartuni aqagu oqaluuserineqassaaq. Siumut Demokraatillu ataatsimiititaliami ilaasortaatitaat amerlanerussuteqarlutik siunnersuutip akuerineqarnissaa innersuussutigaat. Ikinnerussuteqartullu, tassa Inuit Ataqatigiit suleqatigiissitsisullu, siunnersuut itigartitsissutigeqquaat. Tamanna ataatsimiititaliap isumaliutissiissutaani ataasinngornermi unnukkut saqqummersumi allassimavoq. Siumut nunatta qitornai Atassullu naalakkersuisooqatigiilernermut atatillugu Nuummi mittarfiup tallinissaanut Ilulissani mittarfiup nutaamik 2200 meterisut takitigisumik taarsernissaanut kiisalu Qaqortumi nunap immikkoortuani 1500 meterinik takissuseqartumik mittarfiliornissamut Demokraatit tapersiinissamut isumaqatigiissuteqarput. Danskit Nuummi Ilulissanilu mittarfiliortiternissamut aningaasaleeqataaniarnerat naalakkersuisooqatigiinnit aamma taperserneqarpoq. Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit pillugit inatsisissatut siunnersuutip novembarip 15-ianni pingajussaaneerneqarnissaa pilersaarutaavoq. Mittarfinnut tunngasumik sammisaqaannassaagut. Qaqortumi mittarfiliornissaq Inatsisartut akuerippassuk Narsarsuarmi mittarfiup qulimiguulinnut mittarfinngornissaa akilersinnaanerpaassasoq nalunaarummi saqqummiunneqaqqammerpoq. Heliportiinnanngussappat Narsarsuarmiut 120 missaanniittut quliinnanngussangatinneqarmata Narsarsuarmiut ulluni makkunani siunissartik nalornissutigaat. Mittarfik una 1800 meterisut takissusilik. Ima Narsami qulimiguulinnut mittarfik assigalugu atorneqalissappat qanoq siunissaqassanersoq. Ukiuni 30-ni mittarfeqarfimmi mekanikeriusup nalornilertoqartippaa. Maqajuuteriaannarnajuarput. Ilai siunissarsiorlutik aassarteqarput utaqqipput maani. Akuerineqarsinnaassaminnik illoqarfinni. Qaqortumi 1500 meterisut takitigisumik mittarfiliortoqarpat Narsarsuarmi mittarfik qulimiguulinnut mittarfinngornissaa inuiaqatigiinnut akilersinnaanerpaasussaavoq. Ineqarnermut attaveqatigiinnermullu naalakkersuisoqarfik sulissullugu nalunaarusiortut Rambøllimeersut taamak inerniliipput. Tamatuma kingunissaa Narsarsuarmiutoqanngorsimasup nalornissutiginngilaa. Narsaq inaattumanna inoqalertigissaa immaqa inuit qulit tungaaniinnaq. Inuit ikittuaraanninngussappat taamaaniittut nakkataanit taamatut heliportiinnanngortinneqassappat. Taamaattoqassappalli Narsarsuaq naggorissuummat naatitanik niaqqutissiorfinngornissaanut piukkunnaqisoq Narsarsuarmiut oqaluuserisartagaasa ilagisimavaat. Naatitat katorfilissuugut salaatit assigiinngitsut aamma maani aasamut kiattaqigatta kuuqarlutalu inerterutissaqaqaagut, taanna ajornartorsiutaanngikkaluarpoq. Taamaammat naatitsiviliornikkut Narsarsuaq inerisarneqarsinnaasorineqarpoq. Ja, periarfissarpassuaqaraluarpoq maani inerisaaqqinnissamik. Kommunemissuunit ila tapersersorneqalaartuuguni. Taanna periarfissaagaluarpoq suliffinni aamma immaqa pinngortitsisoqarsinnaasumik. Narsarsuarli qulimiguulinnut kisimi mittarfiulissappat massakkut innuttaasut 120 missigisaat inuussutissarsiutinik allanik ingerlatsisoqarsinnaaneranik Kommune Kujallermiit isumasiorneqartannginnertik isornartoqartippaat. Eqqarsaatersuutinik assigiinngitsunik peqaraluarpugut sumut atorneqarnissaanut. Tassa ima kommuni soqutigiuassaartorsuusimanngilaa Kommune Kujalliup manna Narsarsuaq. Assa, annerusumik pinnginnamik Qaqortoq mittarfittaarnissaa. Narsarsuaq qulimiguulinnuinnaq mittarfinngussappat qanoq pilersaaruteqarfigineqarsinnaanersoq pillugu Kommune Kujallermiit ullumikkut oqaaseqartitsisinnaasimanngilaq. Avatangiisinut aningaasaateqarfiliornissaq Inatsisartuni amerlanerussuteqartut tapersersorpaat. Inatsisissap sumut atorneqarsinnaanera takoqqaalaariartigu. Eqqakkat immikkoortiterneqartarnerisa pitsaanerulersinneqarnissaat imaanilu saliinerup avatangiisinut aningaasaateqarfimmit aningaasalersorneqarnissaat Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Ikuallaaveqalernissamut kiisalu eqqagassarpassuit iliuuseqarfigineqarnissaannut aningaasaateqarfiup atorneqarsinnaanissaa Naalakkersuisunit takorloorneqarluni. Avatangiisinik pitsanngorsaaniarluni ukiuni aggersuni annertunerusumik suliniutinik aallartitsinissaq pisariaqartinneqartutut isigineqarmat avatangiisinut aningaasaateqarfiliornissaq partiinit tamanit isumaqatigineqarpoq. Ukua nipisanniutaapput. Taava takuneqarsinnaavoq imaattoq puisit sunarparujussuit tassa attatarisarpaat, imaluunniit pisarisarpaat. Pinngortitamut mingutsitsisut, soorlu qassutit imaanut qimaannakkat iliuuseqarfigisinnaanngorniarlugit avatangiisinut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqarnissaanik siunnersuut Inatsisartuni sammineqarmat partiinit tamanit isumaqataaffigineqarpoq. Aningaasanilli sumit aallertoqarnissaanik apeqqummi. Nunatta karsianinngaanniit aningaasanik aallarnissaq eqqarsaatigineqanngilaq. Avatangiisinik pitsanngorsaanissat aningaasarpassuarnik naleqarsinnaapput. Avatangiisinut aningaasaateqarfiup nunatta karsianit avatangiisinullu akitsuutinit aningaasalersorneqarnissaa Naalakkersuisut kissaatigaat. Soorlu biilitaartarpugut allanillu immaqa akkumulaatorit allanilluunniit pisisinnaasarpugut. Arlaannik aallarniutissaasinnaasunnguamik immaqa aningaasaliinermik afgiftinik taaneqartartumik immikkoortitsigaanni inupparujussuit taamani pisippata. Taava aningaasaateqarfik immerneqarsinnaavoq. Imaanngitsoq tamarmik akitsuusersorfigineqassasoq. Demokraatit siunnersuummut isumaqataagaluarlutik aningaasaateqarfiup akitsuusersuinikkut aningaasalersorneqannginnissaanik piumasaqarput. Akitsuutinik nutaanik immerneqassanngilaq una konto nutaaq. Taamaammat taanna oqaaseqaatigalugu ingerlateqqipparput isumaqatigalugulu Miljøfondimi pilersitsinissaq. Iliuuseqarniarpa tamanna sumut pillugu? Inuit Ataqatigiit suleqatigiissitsisullu aningaasaateqarfiup aningaasaataasa inuiaqatigiinni suliaqarfinnut aningaasakilliorfiusunut atornagit suliniutinut avatangiisitigut pitsanngorsaatissanut atorneqarnissaat qulakkeeqqaarusuppaat. Mingutsitsisup akisussaasuuneranut isuma tunngavigalugu avatangiisinut aningaasaateqarfiliortoqarnissaa Naalakkersuisut kissaatigaat. Soorunami tassa oqariartuutigaarput ila mingutsitsisup akiliisariaqarpoq. Taanna qanoq iliuuseqarumaarnera soorunami ataatsimiititaliami taavalu aamma Naalakkersuisuni taanna eqqartorneqareersimasoq nalilersorluarneqarnissaa taanna pingaaruteqarpoq. Aamma avatangiisinut tunngassuteqartut, akitsuutinullu tunngassuteqarsinnaasut Naalakkersuisut allapput kingusinnerusukkut saqqummiuttussaavai. Nammineq kajumissuseq tunngavigalugu pinngortitami saliisut aamma aningaasaateqarfimmiit aningaasaliiffigineqartarnissaat siunertaavoq. Kajumissuseq aallaavigalugu aamma tunniunneqartoq akissarsisinneqartalersinnaanissaat ilaatigut eqqarsaataavoq. Ila kajumissuseqalersitsisariaqarpugut maangaannersuaq qimagaaneq, maangaannersuaq eqqaaneq allanngortinniarlugu taanna tassani siunertaqarpugut. Pinngortitamut avatangiisinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoqarfik naapertorlugu avatangiisinut aningaasaateqarfik pillugu inatsisissatut siunnersuut Kalaallit Nunaanni avatangiisinut aningaasaateqarfimmut Namminersorlutik Oqartussat nittartagaanni nassaassaassimasumut attuumassuteqanngilaq. Siunnersuut Inatsisartuni novembarip tallimaani pingajussaaneerneqassaaq. Pinngortitamut avatangiisinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoq Atassutillu siulittaasua Siverth K. Heilmann pingasunngornermi ullaap tungaani iluaallernermi kingorna napparsimaviliaanneqarpoq. Naalakkersuisoqarfiup pisortaata Mette Skaarup Pedersenip KNR-imut tamanna uppernarsarpaa. Siverth K. Heilmannip iluaallernera pillugu Atassummut paasiniaratsigu Siverth K. Heilmannip qanoq innera oqaaseqarfigisinnaanagu Bentiaraq Ottosenip ilisimatitsissutigaa. Naalakkersuisup allap napparsimalersup, tassa attaveqaqatigiinnermut ineqarnermullu naalakkersuisup Simon Simonsenip stressimik napparsimalluni sapaatip akunnerini sisamani ippassaq aallarnerfigalugu sulinngiffeqalersup ulluinnarni akisussaaffii Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip sulinngiffeqarallarnerani akisussaaffigigallassagai Naalakkersuisut siulittaasuanut allatsip KNR-imut nalunaarutigaa. Simon Simonsenilli Inatsisartuni saqqummiussassaani assigiinngitsuni naalakkersuisunut ilaasortat allattaartaasarsinnaasut taassuma ilanngullugu aamma nassuiaatigaa. Soorlu assersuutigalugu mittarfinnut tunngatillugu inatsit Inatsisartuni aqagu aappassaaneerneqarluni oqaluuserineqartussaaq. Simon Simonsenip saqqummiussassaraluaa aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup saqqummiutissavaa. Qaanaami imigassaq Kimittooq 2007-imi matunneqarpoq. Tamatumalu kingorna spritip aalakoorniutitut atorneqartarnera ajornartorsiutaaleraluttuinnarmat iliuuseqarfigineqartariaqartoq Inatsisartuni ilaasortaq Avanersuarmeersorlu Miki Suk Thomassen isumaqarpoq. Qaanaami annertuumik una. Meeqqat illersuisuat aasaq Qaanaamiinnermini saaffigineqarpoq Qaanaami innuttaasut 625 akornanni, innuttaasut 169 atsiornernik katersisimasut Qaanaami spritip tunisaanera unitseqqullugu. Maannalu Inatsisartunut ilaasortaq Avanersuarmeersorlu spritip aalakoorniutitut atornerlunneqarnera qanoq iliuuseqarfigineqartariaqalersoq isumaqarpoq. Taanna nassuerutigisariaqarpoq ajuusaarnartorujussuarmik. Taamaattoqarpoq, ersaritsiartuinnarpoq. Taanna taamatut oqaatigisariaqarpoq ajuusaarnaraluartumik. Meeqqammi illersuisuata nalunaarusiaani ilaatigut allaaserineqarpoq Qaanaami imigassartortoqartorujussuusoq, ingammillu spritsi inuit ilaasa akornanni atorneqaqisoq. Sanioqqunneqarsinnaanngillat taakkua piniartutut inuussutissarsiuteqartut, taavalu saniatigooralugu peqqinnissaqarfiit, kommunip iluani susassaqartut, nioqquteqartut, politeeqarfiit, pisortaqarfiillu attuumassuteqarsinnaasut qanoq iliuuseqarnissaat tassani kissaatiginerpaavara. Miki Suk Thomassenilu isumaqarpoq spritsimik pisiniassagaanni qangatut kommunip allaffianut uppernarsaammik aalleqqaartalernissaq eqqarsaatigineqartariaqalersoq. Taamaammat kaammattuutigivara susassaqartut taavalu attuumassuteqarsinnaasut tamarmik oqaloqatigiilluarnissaat, soorunami immaqa assersuutigisinnaavara nioqqutigineqarneranut tunngatillugu siornatigut allagartalersuinerit ingerlanneqarnikuupput, immaqa aamma tamakkua qiviarneqartariaqarput. Aalajangiinnginnermi suut siornatigut atuutsinneqarsimanersut spritsimut tunngatillugu. Qaanaami imigassaq Kimittooq 2007-imi matuneqarpoq. Ukiullu marluk ingerlareerpata nalilersuisoqaqqinnissaa taamani siunniunneqarsimagaluarluni. Uani takusinnaasakka malillugit taamanikkut 2007-imi imigassanik kimittuunik matusisoqarnerata kingorna aalajangiiffigineqarsimagaluarpoq, imaluunniit siunniunneqarsimagaluarpoq, ukiut marluk qaangiuppata nalilersuinerit ingerlanneqarumaartut. Kisianni taamaattoqarsimannginnami taanna uggorisorujussuuara. Kingunerisinnaasai imaluunniit iluaqutigisinnaasai annertuumik aalajangiisoqaraangat aalajangiiffigineqarsimasut tamakkiisumik qulaajarneqartarsimannginnera taanna uggorisorujussuuara. Mikisuk Thomassen ilanngullugu isumaqarpoq imigassamik aanngajaarniutinillu ajornartorsiuteqarnermi katsorsaanerit annertusineqartariaqartut ilaatigut illoqarfigisami katsorsartissinnaanerup sulissutigineqarneratigut. Timmisartoq 189-inik issimasoqarluni Indonesiami illoqarfiit pingaarnersaanni Jakartamiit ataasinngormat qangattaqqammiinnarluni immamut nakkartoq suli nassaarineqanngilaq. Ujaasissutilli atorlugit timmisartup ilamernga immap naqqani nassaarineqannguatsiartoq misissuisut ullumi nalunaarutigaat. Timmisartup suna peqqutigalugu nakkarsimanera suli ilisimaneqanngilaq. boksilu qernertoq sumiissusersineqarsimalersoq sukumiinerusumik misissorneqassasoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Timmisartoq nakkarmat ilaasut 178 timmisartullu inuttai 11 tamarmik ajunaarsimanissaat aarleqqutigineqarpoq. Nunarsuarmi eqqaassutissat anginersaat Indiamiittoq 182 meterisut takissusilik uleerneqanngikkaluarluni atoqqaartinnera ullumi nalliuttorsiutigineqarpoq. Sardar Patel, Indiami nunami namminermut pissutsinut ministerioqqaartoq, eqqaaniarlugu bronzemik qallikkamik eqqaassutissaliortoqarsimavoq, suliarineqarneralu 2,8 milliarder koruuninik naleqarluni. Sardar Patel kiffaanngissuseqarnissamik sorsuutiginnittuuvoq, tamannalu eqqaamaneqartuartariaqartoq Indiami ministeriuneq Narendra Modi persuarsiornermi oqaaseqarpoq. Qatanngutit. Aajuna eqqaassutissani nunarsuarmi tamani anginerpaaq. Eqqaassutissiarineqartup sapiissusianik, piginnaaneranik, naammassinnissinnaassusianillu kinguaassagut nunarsuarpullu tamaat eqqaasittuassavai. Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa avatangiisinut nersornaasiuttagaa piniakkanik nalunaarsuisartunut Attumeersunut Oslomi ippassaq tunniunneqarpoq. Attormiut Norgemi Oslomi nersornaaserneqarmata persuarsiortunnguupput. Rådet i Attu engasjerer lokale fiskere til å dokumentere havmiljøet og foreslå tiltak. Kommune Qeqertaliup nunaqarfiisa ilaani Aasiaat kujataatungaani Attumi piniakkanik nalunaarsuisartut sinnerlugit Per Ole Frederiksen, Paaviaaraq Jakobsen aamma Nette Livermann avatangiiseqarnermut nersornaammik tigusisuupput. Qujanarsuaq. Mikinerunngitsumik qujaffigissavakka suliniummi pisunami pilersitsillutillu aallarnisaasimasut. Aammattaarlu inuttut oqaatsigut atorlugit nalunaarusiortarnitsinni nittartakkakkut oqaatsit allat atorlugit avammut saqqummiussuisartut qamannga pisumik qutsavigigaarpagut. Attumi aalisartut piniartullu piniakkaminnik imaattunut 2014-imili immersuillutik ataavartumik nalunaarsuisarput. Pisortat nalunaarsuivik ingerlataat Pisuna 2009-mi pilersinneqartoq piniakkanik sumiiffinni assigiinngitsunit uppernarsaatinik ilisimasanillu katersuiffiuvoq. Attumi piniartut aalisartut taamatut nalunaarsuisartut ilaat avatangiisinut nersornaammik tunineqarnertik nuannaarutigaa. Nuanneqaaq, tupaallannarpoq aamma kisianni ilaatigut suliniutit pitsassuit ilaatigut tassani toqqagassanik ilaagamik. Kisianni tupaallannarlunilu nuanneqaaq taamatut maluginiarneqarsimasoq manna suliniut ukiut kingullerni arlalinngortuni ingerlassimasarput. Pisunamut nalunaarsuineq nammineq kajumissutsimit aallaaveqarluni nalunaarsuiffigineqartarpoq. Attumilu aalisartut piniartullu ataavartumik nalunaarsuiuarput. Tassa soqutigalugu ingerlassimavarput. Taamaattumillu immaqa taanna maluginiarneqarnerani ilaatigut annertunersaasimavoq uani. Uningata ingerlannikuugatsigu ilaatigut misiliiffinni allani unittoornikuugaluartoq uagut soqutigalugu aamma siunissami ilaatigut iluaqutaalersinnaaneranik upperinnilluta suliaq una ingerlassimagatsigu. Nunat Avannarliit 2018-imi avatangiisinut nersornaasiinerat 350.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Nunatsinni nunaqarfiit pingasut tassaasut Attu, Akunnaaq, Kitsissuarsuillu Pisunamut nalunaarsuisarput. Taavalu juulleriartornerata ilisarnaataasa ilaat pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq naggasiutigissavarput. Ukioq mannami juullip nipitittagaa una ullumi saqqummiunneqarpoq. Kalaallit Nunaanni juullip nipitittagaa ukioq manna ukiunik 45-nngortorsiortoq maani Katuami ullumi nalliuttorsiutigineqarpoq. Ukioq manna nipitittakkamik uuminnga ilusilersuisuuvoq eqqumiitsuliortoq ilisarisimaneqarluartoq Aka Høegh. Taassuma saniatigut aamma kulturikkut malunnaatilimmik suliaqarsimasumut nersornaasiisoqarpoq. Tassanngalu nersornaammik tunineqarpoq taalliortoq erinniortorlu Tønnes Kreutzmann Anguteeraq. Taassuma ilaatigut ilisimaneqaatigilluarpaa erinarsuut ukiuni kingullerni tusarsaalluartoq qujavunga. Juullip nipitittagassaanik unammisitsisoqartaraluarpoq. Ukioq mannali ukiunik 45-nngortorsiornermut atatillugu Aka Høegh nipitittakkamut ilusilersueqqullugu immikkut iminneqarsimavoq. Taassumalu nipitittakkamut ilusilersukkani ima nassuiarpaa. Qamuuna misigisaqartorujussuuvoq, ila misigissuseqaqigata uagut kalaallit juullimi tunngatillugu. Taava taanna suliassaq tunniunneqarmat Sverigemiippunga, taava soorunami nunatsinni eqqarsaat tamarmik tunngapput. Nalunngilarput qanoq juullimi kalaallit uagut pingaartitsitigisugut. Ingasammik taarnerpaaffiani tassa taanna qaamaneq. Taamatut takorloorpara. Tamarmik utikaasarami meeraanermut. Misigissutsit, maqaasinerit, ilaquttani ingasammik ilaqarnissaq, taanna ilaqutariit iluanni ila ataatsimoortarnerput taanna pillugu takorloorlugu taanna suliarivara nunannut nammineq asanninnera. Taarnerpaaffimmi qaamanermik Aka Høegh takorluuilluni ilusilersugaa atserneqarpoq, juullilermat Issittup qaammaqqutai ikiterput. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.